Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin olólùfẹ́ mi ọdẹ ọdún bí. Ohun tí mo mú wá fún yín lónìí ni lọ́gárítìmù. Ìbéèrè nìyí: log èjì ju àmì èjì àrún àròpọ̀ ẹ̀rin log èjì àyọkúrò èjì log òdo ju àmì ẹ̀fà. Ó jẹ́ log ọgọ́rùn-ún méjì ogún àrún lórí ọgọ́rùn-ún kan àròpọ̀ log èjì agbára ẹ̀rin àyọkúrò log ẹ̀fà lórí ẹ̀wá àdọ́gba. Ìdí ni pé a máa yí nọ́mbà ẹlẹ́wàá yìí sí nọ́mbà ìdá. Tá a bá sì fẹ́ yí nọ́mbà ẹlẹ́wàá sí nọ́mbà ìdá, ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Èjì èjì àrún, a máa kọ èjì èjì àrún láì fi jú àmì sí mọ́. Lẹ́yìn eléyìí, ọ̀gangan ibi tí jú àmì wà nísàlẹ̀, a fi ení sí i. Gbogbo nọ́mbà tó wà lẹ́yìn jú àmì yóò di òdo. Ení, èjì, òdo, òdo. Tó bá ṣe pé nọ́mbà mẹ́ta ló wà lẹ́yìn jú àmì, òdo mẹ́ta la kọ. Tó bá ṣe nọ́mbà márùn-ún, òdo márùn-ún la kọ. Bó ṣe rí nìyí. Ó túmọ̀ sí pé èjì jú àmì èjì àrún dọ́gba sí ọgọ́rùn-ún méjì ogún àrún lórí ọgọ́rùn-ún kan. Bákan náà ẹ̀wẹ̀, nínú òfin lọ́gárítìmù, tá a bá ti rí nọ́mbà kan níwájú báyìí, tá a bá fẹ́ gbé sí ìdàkejì lọ́gárítìmù, yóò lọ di agbára ńbẹ̀ ni. Ìdí nìyí tá a fi rí lọ́ọ̀gì èjì agbára ẹ̀rin àyọkúrò èjì tó wà níbí náà, òun náà ló paradà tó lọ di agbára níbí tó di àdọ́gba. Ohun tá a ṣe níbí bá a ṣe sọ nọ́mbà ẹlẹ́wàá di nọ́mbà ìdá, òun náà la tún fẹ́ ṣe níbí. Ẹ jẹ́ ká gbàgbé nípa òdo tó wà níbí. Ẹ̀fà tó wà níbí òun nìyí. Nọ́mbà tó kù lẹ́yìn jú àmì á fi ka òdo. Nọ́mbà kan ló wà lẹ́yìn jú àmì, nítorí náà òdo kan lákọ pẹ̀lú ení yóò di ẹ̀wá. A jẹ́ wípé òdo jú àmì ẹ̀fà dọ́gba sí ẹ̀fà lórí ẹ̀wá àdọ́gba. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀síwájú. A wá rí lọ́ọ̀gì ọgọ́rùn-ún méjì ogún àrún lórí ọgọ́rùn-ún kan àròpọ̀ lọ́ọ̀gì ẹ̀rìndógún àyọkúrò lọ́ọ̀gì ọgbọ̀n ẹ̀fà lórí ọgọ́rùn-ún kan. Ìdí ni pé èjì agbára ẹ̀rin túmọ̀ sí èjì lọ́nà èjì lọ́nà èjì. Ká mú èjì mẹ́rin ká fi lọ́pọ̀ ara wọn. Ohun tó jẹ́ náà ni ẹ̀rìndógún. Eléyìí náà túmọ̀ sí wípé ẹ̀fà lọ́nà ẹ̀fà, ìyẹn ni pé ká mú ẹ̀fà méjì ká fi lọ́pọ̀ ara wọn. Tá a bá mú ẹ̀fà méjì ká fi lọ́pọ̀ ara wọn, ìyẹn náà ni ẹ̀fà lọ́nà ẹ̀fà, a rí ọgbọ̀n ẹ̀fà. Eléyìí náà ẹ̀wá lọ́nà ẹ̀wá, ìyẹn náà ni pé ẹ̀wá àdọ́gba ká mú ẹ̀wá méjì ká fi lọ́pọ̀ ara wọn. Eléyìí jẹ́ ẹ̀wá lọ́nà ẹ̀wá tí í ṣe ọgọ́rùn-ún kan. Ìdí nìyí tá a fi rí ọgbọ̀n ẹ̀fà lórí ọgọ́rùn-ún kan. Lẹ́yìn náà, ó dọ́gba sí lọ́ọ̀gì àkámọ́sí ọgọ́rùn-ún méjì ogún àrún lórí ọgọ́rùn-ún kan lọ́nà ẹ̀rìndógún pépé pẹ̀lú ọgbọ̀n ẹ̀fà lórí ọgọ́rùn-ún kan.
ìdí ni pé nínú òfin lọ́gárítìmù, nígbà tí a bá ro lọ́gárítìmù méjì pọ̀, òfin fi yé wa wípé a ní àǹfààní láti mú nọ́mbà yìí àti nọ́mbà yìí ká fi lọ́pọ̀ ara wọn, ká sì mú lọ́gárítìmù kan. Bákan náà ni tí a bá ríbi tí a ti yọ lọ́gárítìmù méjì kúrò nínú ara wọn, a ní àǹfààní láti sọ àmì àyọkúrò di àmì pínpín. Báyìí a wá fi lọ́gárítìmù kan ṣoṣo kó gbogbo wọn papọ̀. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Mo ń tẹ̀síwájú. Lẹ́yìn náà a rí lọ́ọ̀gì àkámọ́sí 2/100 lórí 100 lọ́nà 16 lórí 6. Ìdí ni wípé nínú ìmọ̀ ìṣirò, tàbí kí n sọ pé nínú ìṣirò, tá a bá ti ríbi tá a fi àmì pínpín sí báyìí, ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún àmì pínpín yìí, nọ́mbà tó bá wà ńbẹ̀ á yí padà. Ohun tó wà nísàlẹ̀ rẹ̀ á sọ di ohun tó wà lókè. Á wá yí àmì pínpín sí àmì lílọ́po. Ìdí nìyí tí a fi rí àmì lílọ́po dípò àmì pínpín. Tá a wá gbé 100 kan sókè, tá a gbé 6 wá sísàlẹ̀. Wàyí o, ẹ jẹ́ ká wá yanjú ìyókù. 5 nínú 100 kan, 4. 5 nínú 100 méjì, 5. 9. 4 nínú 4, 1. 4 nínú 16, 4. 4 nínú 4, 1. 4 nínú 6, 9. 9 méjì gíra wọn. Ohun tá a rí tó kù náà ni ó dọ́gba sí lọ́ọ̀gì 100 kan, léyìí tó dọ́gba sí lọ́ọ̀gì 100 kan ìpìlẹ̀ wá. Ìdí ni wípé gbogbo lọ́ọ̀gì tá a bá ti rí tí wọn kọ ìpìlẹ̀ kankan síbẹ̀, ìpìlẹ̀ wá ló wà ńbẹ̀. Nítorí náà la ṣe kọ sí. Wàyí o, eléyìí wá dọ́gba sí lọ́ọ̀gì 10 àdọ́gba ìpìlẹ̀ wá. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀ nínú òfin lọ́gárítìmù, tí a bá rí nǹkan báyìí, a ní àǹfààní láti gbé agbára yìí wá síwájú níbi tí ó ti dà ńlá. A wá rí 2 lọ́ọ̀gì 10 ìpìlẹ̀ wá. Nínú òfin lọ́gárítìmù, nígbà tí a bá rí log x ìpìlẹ̀ x, ó gbọ́dọ̀ dọ́gba sí 1. Nígbà tí nọ́mbà bá ti dọ́gba sí ìpìlẹ̀, lọ́ọ̀gì bẹ́ẹ̀ jẹ́ 1. Nítorí náà, ohun tí a rí níbi ni wípé 2 lọ́ọ̀gì 10 ìpìlẹ̀ wá dọ́gba sí 2 lọ́nà 1. Lọ́ọ̀gì 10 ìpìlẹ̀ wá jẹ́ 1. Léyìí la fi rí 2 lọ́nà 1. Nítorí náà, ìdáhùn wa ní ti pátápátá ni 2, torí pé 2 lọ́nà 1 jẹ́ 2. Ibi tí a rí wọn lèyí. Ká tún máa pàdé lọ́jọ́ mi ọjọ́ rẹ̀. Ó dìgbà, ẹ ṣeun.